Spaghetti alle Vongole. Fy hoff bwyd yn y byd, a mae mor syml i wneud, dim ond cwpl o cynhwysion, a mae mor blasus, mae rhaid i chi trio hyn. Ni'n cael ein clams ni, ein Vongole, neu ein cregyn bylchog. Os chi methu ddod o hyd i clams, gallwch chi ddefnyddio cocos. Mae'r cregyn yma mor hardd. Maen nhw'n dod mewn wahanol lliwiau, maen nhw'n swnio'n lyflu a maen nhw'n coginio'n super gloi, maen nhw'n rili iachus a maen nhw'n llawn blas. Mae hyn mynd i dod gyda'i gilydd yn gloi, felly y peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw rhoi ein halen yn y ddŵr berw. Mae hyn mynd i blasu'r spaghetti. Dwi pob amser yn wneud y faint gywir a wedyn ychwanegu un mwy achos fi'n greedy. Fi'n mynd i chopio i fyny ein garlleg ac ein shallot. O, mae'n... Mae gen i shallot o emosiwn. Ei. Garlleg. Sosban mawr, tipyn bach o olew a menyn. Really, y menyn ni eisiau, achos mae menyn yn lush, yn hyfryd. Ond mae'r olew yn arbed y menyn rhag llosgi. Hefyd, mae'n helpu i creu saws, achos mae'r saws yn dod pan mae'r hylif o'r clams yn cymysgu gyda'r menyn a'r olew, a mae hwn yn mynd i blasu popeth. Mae'r menyn a'r olew yn boeth mewn gyda ein shallot ac ein garlleg ni. Eisiau coginio hyn am munud neu ddau. Mae hyn gyd amdano amseru. Ni eisiau'r pasta i fod yn al dente. A mae gen i gwyn yma. Rho'n sigol fach. Lid arno. Mae 3 munud ar y clams. Mae 3 munud ar ôl gyda'r pasta. Pan mae'n al dente, mae'n mynd syth i mewn i'r sosban yma gyda'r clams. Al dente yn meddwl to the bite. So mae'n meddwl dylai pasta fod yn hanner meddwl, hanner galed. A mae hwn yn bwysig oherwydd pan mae'n mynd i mewn i'r saws, mae'n mynd i amsugno'r saws, ac hefyd mae fod dal y siap e. So fi gallu weld bod y clams wedi agor, felly mae nhw'n barod. So ni'n just mynd i checio ein pasta ni. Yeah, lovely. So ni'n troi y gres i ffwrdd, a mae'r pasta hyfryd ni'n mynd syth i mewn. Peidiwch phoeni os mae tipyn bach o'r ddŵr, achos mae hynna mynd i helpu'r saws. Mae'n llawer o starch yn dod allan o'r pasta. Mae dŵr o'r pasta yn cynhwysyn yn ei hun, sydd yn tewhau y saws. Ni ddim mynd i cymysgu hyn eto, achos ni ddim eisiau'r cig dod allan o'r clams, achos ni'n mynd i gorffen hyn gyda barsli fresh. Mae'n rogli yn hyfryd, super fresh. Mae'n sŵn yna. Os ydych chi'n weld clam sydd ddim wedi agor, taflu fe, ni ddim eisiau hynny. Mae'r pasta wedi amsugno y saws sydd wedi dod allan o'r clams, lyflu ni. Ni'n cael parsley a'r garlleg, a nawr ni'n mynd i platio fyny. Ti'n defnyddio'r Eidal fel base. Wedyn gos yna fan hyn. Ta-dam! Tric i chi. Dyma sut maen nhw'n neud yn y wyt. A mae hyn yn edrych yn posh, ond fel gallwch chi weld, dydy ddim. Mae ddim yn cymleth. So wedi penderfynu wneud 3 nyth bach. Ni'n mynd i gorffen e bant gyda ein clams ni. Cael tipyn bach o'r hylif o'r gwaelod. Mae dal tipyn bach o hylif. A fi'n mynd i gorffen hyn gyda olew. Does ddim angen halen, achos mae gyd o'r halen yn y hylif sy'n dod allan o'r clams. Bach o pupur. Mae'n edrych yn fancy, ond mae'n super hawdd. Triwch e.